Mu araq kanak due nine mame, eleq bawaq lolon pisang. Ndeq naraq laloq taoqn beberayean, bawaq lolon puntiq taoqn beberayean. Ah, ndeq araq modalan. Sanine endah bongol, ah, ne ampure yan bongol ndeq payu. Gemen, mana tetenak juk bawaq lolon puntiq. Ite ketakut laeq bawaq lolon tereng, lolon puntiq tengah malem malik. Allahu Akbar, ketakut muni demen kanak-kanak mangkin. Mun puji no adeq mati dilah, adeq saq peteng. Ite jaq ndeq bani, lah ini silaq. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Nah, jari maraq menike pelungguh sami tiang. Jadi nasihat niki diprioritaskan. Hadis niki diprioritaskan untuk anak-anak muda. Karena lueqan, ampurayang niki. Lamun masih bajang niki lueqan saq kurang-kurang bagus nggih. Lamun wah toaq baruq mulai tobat wong nyen. Angkaq lamun boyaq to masjid dengan lalo berjamaah pasti lueqan saq lingsir-lingsir kance saq bajang ba. Ya ampun, ampurayang, lamun ya bangun masjid bagus lah maraq Masjid Darmaji niki, ndeq tinggal undak-undakan. Ni bangun masjid ketinggal undak-undakan. Sakit king, saq taek dengan toaq saq bajang-bajang ni araq betaek. Betam salat subuh anak. Balik, meno, ndeq araq juk masjid. Alhamdulillah, kebangsing bapak nggih. Ah, kebangsing niki tande ente tetu. Tetu ndeq taek juk masjid. Ya ampun, lamun pinaq masjid niki, takmir-takmir masjid, usahakan masjidnya jangan terlalu tinggi. Ini perlu tinggi-tinggi. Ah, tinggi, bu pinaq eskalator. Araq dengan ndeq toteq eskalator, dengan toaq tiang. Nggih, ndeq toteq eskalator, anden 20 tangge, 100 tangge. Mu araq eskalator, banian taek 100 tangge niki daripada taek eskalator. Ah, unin. Angkaq ya ampun lamun tiap pinaq masjid niki saq dendeq-dendeq. Karena kebanyakan yang pergi ke masjid hanya orang-orang tua. Anden, bije jari niki ndeq araq saq sekolah nggih. Atrekeng, araq dedare-dedare niki ngaji. Ndeq araq. Ndeq araq, an silaq, ndeq araq dedare. Anden ndeq araq bije jari niki saq sekolah kene. Araqan? Ndeq araq. Saq bajang-bajang, bapak-bapak, araqan? Ndeq araq, anden ndeq araq saq niki sekolah-sekolah niki, niki bae karena sekolah. Anden ndeq tesiri-siri guru, njaq warna lalu. Ya, nana, ke, milih nolek doang ruen, anu. Ruen. Pagenit buiten. Milih nolek. Nah, ya ampun, ya ghulam. Teperingat saq bajang-bajang. Teperingat saq bajang, ba? Karena yang banyak melakukan kesalahan, melakukan maksiat, niki saq bajang, ba? Lamun toaq-toaq aja ndeq araq balung, ada pinaq masalah silaq. Toaq-toaq waranan. Kari tedindin doang. Nggih, kari ngerungu diriq doang, base, nggih. Iye nike pelungguh sami tiang. Jari, ihfazillaha, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teperingat Abdullah bin Abbas, "Inni u'allimuka kalimatin." Nani akbaraang, wahai semeton. Mujagaq kalimat saq mubaraq mani. Arti ente jagaq, laksanakan, amalkan. Napi nike? Ihfazillah. Ihfazillah. Lamun teartian jaq, jagalah Allah. Oh, maksud Neneq mu jaga. Nenten. Nggih, bukan nike maksudnya. Laguq dalam arti maraq nike, jagalah Allah. Laguq ndeqn perlu tejaga Tuhan. Maraq ntan Tuhan saq lain nike. Ini Tuhan saq tesalib, ie tesembah. Ampure. Nggih, ini Tuhan ni tao lampaq, ie tesembah. Maraq dengan Majusi laeq Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, waktu beliau belum memeluk agama Islam, dengan toaqan beliau pembesar penganut agama Majusi. Api mun jagaq, ndeqn kanggo mate api nike, araq ruen peraq ruen api mun penyalaan mane. Romboqan kayuq adeq ndeq mate. Api jari Tuhan. Jepang, negara Jepang, Yaban. Napi Tuhanan? Matahari. Ia pun lambang negara Jepang, lambang bendera negara Jepang, puteq kance beaq, bolet to tengaq. Beaq nike arti matahari. Tuhannya adalah matahari. Paham, Ibu-ibu? Laguq bukan kita menjaga Tuhan dalam arti maknawinya, nggih. Ndeq dalam arti saq makna nike, jaga Neneq, mbe tao Neneq di tao engat Neneq. Nggih. Laguq dalam arti ihfazillaha, jagalah Neneq, maksudnya jagalah Tuhan kalian, jagalah Tuhanmu, jagalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu jagalah agamamu. Jagalah syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dirikanlah syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaga syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah jaga syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yahfazuka. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjaga kamu, menjagamu, menjaga kalian. Kita jaga siq Neneq, lamun jaga agama Allah Subhanahu. Silaq Ibu. Salah satu contoh nggih, lamun dia jaga agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti kita aman. Berembe contoh, saq dedare-dedare niki paling lueq masalah mangkin. Nine-nine terutame. Mbe taoq berite mangkin gaq doang munin kasus semakin terbanyak di Indonesia, masalah pelecehan. Pelecehan wanita. Sehingga ndeq tao jaga diriq, ini dah si nine-nine ni. Baruq terayuq, mele tegonceng. Maiq siq tegonceng, ni satria pokoknya. Padahal syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah jelas, "Wala taqrabuz zina." Jangan sekali-kali mendekati zina. Jangan sekali-kali berbuat zina. Bahaye lamun wah gawe zina niki. Dalam hadis yang lain, teguran dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man zana au syaribal khamra naza'allahul iman, kama yakhla'ul insanul qamisa mir ra'sih." Dengan saq bezine, dengan saq enem khomer. Due niki adalah dosa besar. Berzina dan minum khomer. "Man zana au syaribal khamra naza'allahul Ento cabut imanan. Yen tebait iman. Seperti dengan saq bukaq kelambi eleq atas ulu. Berembe tang bukaq kelambi, Ibu? Menung tang bukaqan? Atau mematu ni atas? Atas, yang kaya, dia ngatas, tang bukaq kelambi kena, ni bau merembe tang. Merembe tang. Atas, eleq tebukaq. Ye entan tecabut iman dengan-dengan saq bermaksiat. bermaksiat. Yang melakukan dua dosa besar tadi, yaitu zina dan minum khamar. Araq sopoq taoq nike ndeq kesebut aran, bagian timuq langan daye. Laloq ngaji, nenten ngaji, araq acare murisan sekaligus pengajian, ya, waktu nike. Jam 9 lampaq, inggas Isya, mu daerah niki rawan. Wikan badeq, pokok rawan, wah. Yuk, ni batur-batur kebani, munin. Ah, bismillah, munin. Mun solah mun gawe jaq. Tejaga, maraq baru nike. Ihfazillaha yahfazuka. Itu jaga si neneq. Itu jaga. Terlindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah jalani syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan benar, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pun akan menjaga kita. Pasti terjaga. Tenang bae niki, Ibu. Yuk dikene batur, ah, bismillah, waneh, waneh. Mu ternyate araq kance ke, tantih si ustaz nike, tang nantih ke. Nggih, waneh. Acare sampai meni, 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 sampai jam 11. 11.30, koleq mun ndeq naraq bai dilah di jalan nike. Solah jaq jalan, laguq nenten araq dilah. Mungkin kanak araq enem dengan nike bajang-bajang. Toko lele pinggir langan. Penggitan ngisi montor saq ejek-ejek leq nike. Ustaz masih pada inget nike. Montor Supra nike. Iye kadu kelalu tiang ngaji. Supra kali 125D. Nggih. Ngejek-ejek, kijuk, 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 kune. Mudilah nye doang rue, ndeq saq terang lalo. Laguq muke ngaden kanak bajang-bajang nike. Mele julun araq botol, botol. Wallahu a'lam, aiq Aqua atau aiq ape jage tuh, nggih? Husnuzon doang, nggih. Mudah-mudahan saq ndeq macem-macem. Laguq masih aiq putih mun kolot tuh julun. Nggih. Nah, nikilah pelungguh sami tiang. Jadi jagaq bije jari niki, zaman mangkin niki zaman fitnah. Zaman mungkarat, lueq maksiat di mana-mana. Malam Nuzulul Quran lalo tunda nike, wi, sawi niki. Jam 10 kelampaq selesai salat tarawih, jam 9.30 lampaq. Mu araq kanak due nine mame, eleq bawaq lolon pisan. Ndeq naraq lalo taoqn beberaian, bawaq lolon puntiq taoqn beberaian. Ah, ndaraq modalan. Saq nine endah bongol, ah, ne ampure ayan bongol ni payu. Gemen, dari mane tetenaq jok bawaq lolon puntiq? Ite ketakut tet laeq bawaq lolon tereng, lolon puntiq tengah malem malik. Allahu Akbar, ketakut muni jaq demen kanak-kanak mangkin. Mun puji no ade mati dilah, ade saq peteng. Ite jari bani, lah ini silaq. Lakut tetep. Istighfar, mudah-mudahan keturunan terjaga. Mudah-mudahan kanak tie nah ndeq gawe saq macem-macem. Niki bahayanya, sabaru niki. Ya pun perlu tegakkan syariat Islam. Ihfazillah yahfazuka. Ihfazillah tajidhu tujahak. Lamun wah jagaq syariat Neneq niki, seakan-akan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki selalu di hadapan, selalu bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe kene, at mele meno takut wah araq Neneq. At meno ndeq bani wah araq Neneq. Yet bait ketujun batur ndeq bani, wah araq Neneq ndeq bani. At bau ketujun batur. Kanggo bau ketujun ribun. Ah, nyonya ni, sekarang pinaq napi aran nike? Nggih, sekarang pinaq ape aran serebuk, apalagi mun dagang serebuk nike. Apalagi si mimpan bembeq daun ketujur. Ah, nyonya niki. Saq masih karang maram ni karuan taq tobat endah. Mun paran maling kepeng nike, maling nike saq tekene maling kepeng, maling montor, maling sandel. Nggih, ndeq nike aran doang tekene maling. Bau ketujon batur endah termasuk Anu, astagfirullahaladzim, maka. Ampura ya, anak iye kene tobat. Iya ampun, Bapak Maulana Syekh sangat tindih, guru besar kita. Sangat wara' beliau, berhati-hati dalam memilah-milih makanan. Jari bije jarin beliau. Ia pun bepesen Bapak Maulana Syekh kepada bijen beliau, Ummuna Hajjah Siti Raihanun Zainuddin Abdul Raihanun, anakku. Nini de bae yaq kaken daun ketojor kace daun kelor. Ya, haram atau halal, Ustaz? Daun ketojor kace daun kelor. Halal, 100% halal. Ni naraq unsur babi, hutan dan sebagainya. Ampun ya. Nini bae yaq kaken daun ketojor kace daun kelor saq tejoqan siq jamaah, base Bapak Maulana Syekh. Mbe tao tebauan daun ketojor. Karena ketojor niki ampun ayan, araq tejual. Araqan. Tumbe tang tejual. Masuk, mau peken Renteng di kodai tiang meno. Sekarang juk peken Renteng mau boyaq ketojor di naraq meno. Yang mau boyaq atau Renteng, rek tae juk lante atas, bawaq atas, telumpat lante itu Renteng ini. Angkat, nggih, lamun araq jane, ngono ya. Nggih. Umuna mungkin sampai saat niki belum wikan beliau. Kenapa beliau dilarang oleh Bapak Maulana? Nah, nikilah sebabnya niki. Perlunya berhati-hati dalam memilih maka barang sepele silaq ketojor. Nah, ni beli pira lalo aji nen. Laguq cara bebait nike, cara mendapatkan nike tidak dengan halal. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Nini bae yaq kelor kepeng saq mauq nike dengan menyakiti orang lain atau mengambil hak orang lain dengan cara haram. Lamun dengan bedagang, misal mun bae ketojor, mun ite meli jari masalah nike, nie pe dose dengan asal dagang serebo saq meli jan ndeq nano dengan. Nggih, meli dengan nie dah. Nggih. Saq bermasalah araq dengan jual serebo. Nggih, hai saq dagang serebo jaq silaq bae mangkin nggih. Karena napi niki termasuk yang mengakibatkan doa kita juga susah dikabul. Doa sekat tekabulan gara-gara pertama wa ma'kuluhul haram. Gara-gara makanan saq tame nike haram. Saq kedue, wa masyrabuhul haram, dan minuman yang dia minum juga haram. Pelungguh kan ibu-ibu, kelor barang haram, ampurayaq, misal, auzubillah, jauh-jauh ni ente saya lidikan, ibu-ibu saq lain. Tuh, taon jauh-jauh. Nggih. Mun kelor makanan haram, mu bedoe mana? Karena bedoe anak koceq diki baruq mun umbaq-umbaq, ni naraq. Araq kana bedoe anak koceq deke tepenyusu. Aiq susu, anes susu nike, air susu. Saq tepenyusu anak nike, ie endah termasuk nike air saq karena darah yang mengalir di tubuh kita niki darah yang sudah bercampur dengan makanan haram. Nggih. Perlu kita menjaga makanan dan minuman kita. Saq tetelu adalah wa malbasuhu haram. Ninin bae pakaian saq mut kadu niki dari barang haram. Tetu meli ibu nggih. Laguq kepeng enu mbeleqin haram atau halal. Hasil bedagang laguq megelut-gelut dengan pepeken bedagang ngene misal. Nggih, beli jeruk niki araq jeruk nggih. Iye doang jeruk ni jari masalah. Laguq mudah-mudahan bareh kerasaq mudah mateng nggih. Iye uni tiang tupakan mbe jeruk saq paling mateng, ngene niki coba-cobaan wah mbe niki uni. Oh nggih, beli sekilo. Mudah tentu bale pedis pekat. Ini nara jujur aja. Nggih. Jujur, niki saq pedis, niki saq manis. Lamun milih pedis muraqan, niki saq manis mahal. Ye entah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berniaga. Ye ampun sukses beliau dagangan Siti Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha. ketika beliau belum menjadi istri dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Heran Siti Khadijah. Jauq berembe tadan tie dagangan kembeq laku laris setelah tedemaq isiq Muhammad. Kembeq. Tintin ruen araq anu anak buah saq nine nike. Oh, ternyate Muhammad tu meni care bedagang, ie pun laris selalu dagangan, man. Mbe saq barang side jaq mun kene side, barang saq solah jaq mun kene, niki, anu, min, niki solah, niki solah, une. Mu dateng bale side. Barang yang sudah dibeli tidak boleh dikembalikan lagi, unin Allah cari, mu berembe tadah, beli barang side. Aneh. Payu, kono becerite malik pade maraq mobil niki. Pas coba-coba ajak ke solah idapan. Pas pindah juk itu, apa-apaan side? Bagasi nini taek. Kelile, ande naraq awon-awon, ampurayan, Ustaz, ndeq ape iur awon-awon, nggih laguq. Ande naq acara beleq maulid niki. Surun doang, takeren, ndeq melepas, sembarang budang tu kulu, mare si bagasi. Surun pogeren, side bagasi niki, sokan. Ini ni taek, onyek, onyek, onyek. Nasib pebede motor toaq, mobil toaq. Lagi ipin bajang, insyaallah. Nah, ie kene nike. Kepeng saq mauq bedagang, mauq terus beli kelambi, macem beli. Nggih. Ah, niki, berembe yaq doe terkabulan, makanan haram, auzubillah, minuman haram, pakaian pun pakaian berembe entar doe tie terkabulan. Nggih, ibu-ibu. Nini mengeluh juk neneq, "Ya Allah, kembe doe, aku doa, doa tekabulan." Singa, berembe tame tekabulan doe. Saq baruq niki introspeksi diri. Saq telu niki, apakah makanan kita sudah halal? Apakah minuman kita sudah halal? Apakah pakaian kita sudah halal? Apakah kita sudah betul-betul menegakkan syariat Allah dengan benar? Karena lanjutan hadis tadi niki, "Wa idza sa'alta fas'alillah." Lamun yaq bedoe nunas, ngendeq ngenas juk manusie bejulu. Neneq, utenget, nunas juk neneq. Nggih, ibu-ibu. Ngendeq biase ngendeq juk manusie, ngendeq anu, sengke kepeng, kembe. Sengke, sengke. Ape ni nggak kepeng zaman makin sengke. Tahadus beneq mah, alhamdulillah. Wah, sekali tiang endah dinara gati kepeng waktu nike butuh tetu, butuh ke dinara jalan, ya, ndeq boyaq kepeng, berat gati. Nggih, isit ya, araq ya bayah waktu nike. Lalu juk batur, ninara. Ninara doang ngoni, ninara juk ketu ninara. Nunas juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, tunas tulung. Tiang tunas tiang serahkan niki mangkin. Munini jaq nggih. Ade searaq bae hambe saq menggerakkan ate yaq tulung tiang. Yudit bedoe niki. Nunas juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngendeq juk manusie maraq baruq niki. Ndeq naraq dengan anu, oh, tulung, oh, neneq, pasrah juk neneq. Menelpon sopoq batur. Araqan tie, oh, araqan. Araqan tie lain tie bait dan base. Alhamdulillah, nah niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala taoq nunas juluq pertame kali, baruq juk manusie. Pade maraq ntat ngendeng anak lain nike setaun setenge diman ini bedoe anak, nggih. Macem wah ikhtiar, oat-oat. Minuman ape, susu Prenagen aran, anu? Susu Prenagen, araq air water, aran water kangen, pade doang, kangen-kangen diri beli bedoe anak. Ini bedoe anak waktu nike. Setaun setenge. Lelah soal. Bilang be leq ngaji teketuan doang isiq MC. Ndeq doang teketuan pire kepeng. Pire bije tuan guru ni, pire bije. Mu pire taun merariq kelile te. Araq doang unin batur endah begoloh. Kote lo timbaq masih ngan tuan guru ni. Timbaq ape kote lalu? Ayo ni tegeneng ya. Nah, Allah. Nggih. Luar biase niki. Jadi, Luar biasa, 1 tahun setengah ndeqman bedoe ya anak. Apalagi ngoneqan 10 tahun. Laguq nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, tiang lepas mangkin niki, tiang tunas ojok Pelungguh. Adi saq bedoe anak, mame tunas, mame, di mana sekeq bejulu mangkin niki yo ni." Alhamdulillah, jarak pire bulan niki, mu ndeqman positif niki. Telat, aku ni nyonyahan. Telat ape? Telat bayar listrik, aku ni. Telat. Telat, oh, au. Wah, beliangan, beli tiang sampai 20 test pack niki. Nggih, si melet lalo. Oh, ndeq naraq uni garis beaq, ndeq naraq. Mu araq sekeq, leq 20 niki garis beaq. Araq nyolet, garis beaq. Wah, insya Allah tie jari itu tie. Lalo ojok dokter. Leq Yusra niki. Lalo tu due kali, ndeq naraq hasil lan. Ndeq naraq rue, nah noti uni. Nyembih catang, nggih. Malik lalo ojok dokter tu Lombok Barat, tu Mataram, baruq begitan. Allahu Akbar. No, isi melet niki, nggih. Laguq pokok pertame, jaq serah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza sa'alta fas'alillah. Nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siap, Ibu-ibu? Sampunan miaq nginding ojok makhluk juluq. Ampurayang maraq pondok pesantren atau madrasah, nginding ojok datu kesekatan, nggih. Silaq tame proposal, tame proposal laguq nini bae sugul kepeng. Tame be proposal, tie gampang, tie gampang, ngene. Proposal wah tame laguq bantuan nini ampurayang Ustaz, nggih, silaq. Madrasah Darul Sholihin, insyaallah. Nggih, intin Samara Baru niki. Intin kita bagaimana membimbing bije jari niki, membangun madrasah niki dengan ketakwaan. Seperti organisasi Nahdlatul Wathan dibangun oleh guru besar kita Bapak Maulana Syekh yang pun beleq maraq mangkin niki berkat takwa. Seperti Masjid Quba, "Lamasjidun ussisa ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fih, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wallahu yuhibbul mutahhirin." Jari Masjid Quba, Masjid Madinah, organisasi Nahdlatul Wathan, ia pun berkembang, berkembang. Silaq Masjid Nabawi, ibu-ibu serminan, tiap tahun niki araq doang pembangunan, berkembang, sere beleq, sere luas. Begitu juga dengan Masjid Quba, sere bagus, sere lueq dengan dateng. Begitu juga dengan organisasi Nahdlatul Wathan. Insyaallah, Madrasah Darus Sholihin, nggih, mari kita jalankan, nggih, madrasah-madrasah NW kita jalankan seperti keinginan dari pendirinya, yaitu Bapak Maulana Syekh, dengan iman dan takwa. Begitu juga dengan jamaahnya, mari kita jalani hidup kita niki dengan iman dan takwa. Adeq saq nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir, "Wa idza sta'anta fasta'in billah." Lamun ie nunas pertolongan, tunas perlindungan, mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq tadam, imam kulo acong 10 leq bale te, lamun wah maling tame jaq mate acong nike, ampurayang. Araq dengan Cine leq nike tao untuk peraye. Ko tinggang bale. Oh, araq badeq 4 meter badeq tembok nike. Penyengker. Ndeqman acong mun kulo malik leq nike. Araq badeq acong lime, badeq atau 10 acong. Acong helder, bukan aran helder. Acong pelacak nike. Teka kok nae, nembih nae nami sini. Oi, begunggu acong nike. Laguq lamun wah waye mate, jaq mate. Mate. Nggih. Badeq wah dengah hadis badeq saq beruni, saq bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang berbunyi hadisnya, nggih, lamun araq saq telu perkare leq dalem bale atau leq bale, ndeq nyaq bani tame malaekat. Napi niki? Surah. Nggih, surah. Surah niki banyak artinya, ini nu araq dengan kene gambar, foto, patung, dan sebagainya, nggih. Saq kedue dengan junub. Saq ketelu, acong, ampure beberes. Lamun araq beberes, araq dengan junub, araq gambar, ape juaq nike, saq tekene surah, niki malaikat tidak berani masuk. Ie ampun badeq kulu acong lueq adeq ndeq tame malaikat Izrail. Goyo malaikat Izrail, ndeq lamun takut malaikat Izrail. Acong mun kulu 100 tame malaikat Izrail. Saq tekena malaikat yang tidak berani masuk adalah malaikat rahmat. Malaikat rahmat. Nggih, Ibu. Nah, ie ampun mintalah perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq Amaq Sinta wiq nike, nggih. Luar biase Amaq Sinta nie tebegal laguq nie mateq begal. Nggih. Burung nie mate laguq mate saq nyebegal. Nah, niki perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad kataballahu alaika. Qad kataballahu laka. Jadi setiap dengan timaq berkumpul nggih memberikan manfaat kepada kita, yang beruniat tolong amaq tolong, laguq belum tentu bisa memberikan manfaat kecuali dari takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali Allah yang telah menetapkan bahwasanya kita bisa diberikan manfaat. Nggih. Ie pun perlu ie sadu-sadu lalo dengan aneh silaq araq batur ie ni, nike tesumbang ni jari selokal 10 jute ni. Laguq tamaq kepeng juluq 10 jute. Selokal 10 jute. Insyaallah mudahan Madrasah Darussalim ni naraq nike nggih. Nenten araq, alhamdulillah. Araq dateng nike juk batur kaye, melen pinaq pondokan. Laguq bait juluq kepeng 10 jute. Mun nebeng kepeng terus 30 jute gaye. Adeq jari telu lokal. Telah kepeng nike. Ndeq naraq mane-mane geres, ndeq naraq dateng, 30 umpul-umpul telah. Nggih, niki kene tiang. Timaq naraq dengan kene tolong, tolong. Belum tentu. Belum tentu, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang betul-betul sudah memerintahkannya untuk menolong kita. Sebaliknya, walau ijtama'at ala ay yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad kataballahu alaika. Sama seperti dengan saq mele nyakiti pelungguh, seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu dibaikot nike, gedengan beliau, sai-sai sogol leq bale Muhammad dimatein pokok. Nggih. Tekepung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu nike. Pokok semarang sogol doang dengan langsung tetombak, langsung tepanak mati. Laguq timaq maraq menike ruen dengan kelipung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau belum Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan maraq menike, maka tidak akan terjadi. Nggih, oleh sebab nike qada dan qadar niki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, kita terima yang buruk maupun yang baik. Niki semuanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita terima dengan lapang dada. Insya Allah ada hikmahnya di balik semua itu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oleh sebab nike, mari kita tingkatkan ketakwaan kita, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga hidup kita bisa bahagia dari dunia sampai akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nggih, sebelum kita tutup pengajian, karena waktu telah menunjukkan jam 12 niki, nggih, darah ida pun jam 12, mu azan zohor karing seberaq, nggih, pelungguh sami mungkin ada yang mau masak siang, nggih, ada yang saq ndeq sili dengan mame tebale, selakia tebale, aruan kat selesai. Sampun izin jaq laguq juk niki baruq. Sampunan ndeq izin, izin. Lamun lumbar ngaji, izin. Adeq mauq pahale, besalam kance kakaq juluq. Kak, besalam lalo ngaji juk Madrasah Darus Sholih. Sampun maraq niki, Ibu? Oh, ni naraq pelungguh. Allahu Akbar. Kembe ndeq boyaq malik lah singan. Angge muraya. Nah, iye kene saq bedoe, kene saq bedoe besalam, nggih. Izin kance selakian, nggih, sama mame endah. Bebaraq juk senine, tadi ndeq macem-macem muni pikiran senine. Ni araq sopoq dengan maraq menike entan. Izin ariq lalo ngaji. Laguq kembe jok kaputan kakaq. Angkaq tesuruh nyumbang tu jauq nasi kaput tu ni. Padahal jari senine bajangan. Ampurayang nggih. Jadi silaq pelungguh sami tiang adeq saq mauq pahale, adeq saq mauq keberkahan. Nggih, lamun tiang lumbar ngaji izin juk selakian maupun juk nyonyah niki ipin bale. Nggih, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki ada manfaat dan keberkahan dan bisa diamalkan. Nggih, sebelum kita tutup, untuk lebih barokahnya, mari kita tutup dengan sama-sama membaca doa pusaka. Nggih.